Ettevõtted kasutavad SMS-i kanalit klientidega suhtlemiseks pigem harva, aga seda võivad kasutada petturid. Kuidas SMS-i pettuseid ära tunda? Eelkõige selle järgi, kust numbrilt tuleb teie SMS. Tihti peale need numbrid on väga nii-öelda suvalised, kuid siin tuleb ka tähele panna seda, et SMS ei ole ainuke viis, kuidas teile see nii-öelda see andmepüügi link siis edastatakse. See võib juhtuda ka erinevate suhtlusäppide kaudu, nagu näiteks Viber, WhatsApp võib-olla kõige tuntumad on ju, mida tihti petturid kasutavad ka siis nende linkide edastamiseks. Missuguseid andmeid linkile vajutades küsitakse? Linkile vajutades võidakse küsida sinult jälle taaskord siukseid olulisi isiklikuks otstarbeks mõeldud paroole, tunnussõnasid, isikukood, erinevad dokumendi numbrid näiteks. Kuid samuti võidakse ka selle linkiga saata sinu seadmesse pahavara, millega nakatada siis sinu seade, et saada see oma valdusse. Mida siis teha, kui olen saanud sellise kahtlase SMS-i? Kui see tuleb teenusepakkujalt või selle taha on nagu nii-öelda võimalik saada mingit reaalset ettevõtet või asutust, siis kontakteeru kindlasti eelkõige selle asutuse ettevõttega, täpsustamaks seda, kas see SMS on nende poolt välja saadetud. Ja kui on tegu SMS-iga, mis näiteks tuleb pangast ja te olete sinna peale klikkinud ja võib-olla isegi teinekord mingid andmeid juba sisestanud, siis kindlasti oleks vaja võtta võimalikult kiiresti ühendust pangaga ja täpsustada seda, kas kontol on toimunud mingid tehinguid. Jälle kiire tegutsemine võib tagada selle, et see raha on võimalik veel tagasi saada.